Воскресения ден просветим ся людие, Пасха Господня, Пасха, od smrti Bog жизни i od zemlji k nebesi. Hristos Bog nas prevede pobjednuju pojuščija. Pridite pivo, pijem novo je, ne od kamene neplodna čudodjeje moje, no netljenija istočnik iz groba odoždivša Hrista, v njemže utvrždajem sja. Na božestvenjej straži bogoglagoljivi avakum da stane s nami i pokaže svjetonosna angela jasno glagoljušća. Dne spasenije miru, jako voskrese Hristos, jako vsesilen. Utrenjuju gluboku i mjesto mira pjesanj prinesem vladicije. I Hrista uzrim pravdi solnce, sjem žizanj vosijajušća. Snišel jesi preispodnjaja zemlji i sokrušil jesi vere i vječnija. Sodržašćija sjazanija Hriste i 3 dneven jako od Kitajona voskresal jesi od groba. Otroki od pešći izbavivi biv čelovjek, straždet jako smerten i strastiju smrtnojem netljenija oblačit blagoljepije. Jedin blagosloven Ocev Bog i preproslavljen. Sej narečeni i svjati den, jedin subot car i gospod, prazniko praznik i toržestvo jest toržestav. Vonže blagoslovim Hrista vovjeki. Svjeti sja novi Jerusalime, slava Bog Gospodnja na tebje vosija. Likuj ninje i veseli sja Sione, tiže čistaja krasuj sja Bogorodice. Ovo stani roždestva tvojego.